بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة قيل وما الرويبضة قال الرجل الطافي يتكلم في أمر العامة أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم جن ولدات تانا میں سنی نو میا کھمیا چنو اگو بے یو بھدر زگر حدیث ہا ہو لونگر نے بانٹھاؤں لیا یہ نگا تمنا میں جی صلی اللہ علیہ وسلم کا قیامت گواہ مبیک ہیں یہ لوگا جی رے ماشی رے دودار ہوئے اچھے نے گو تی حدیث دے ماں تیم جا رہا بار یہ حدیث دے ماں تمام جی صلی اللہ علیہ وسلم کا اری قیامت میں بھی گئے لودار ہی کھے دکھے دے ماں شیرے لودار ہی اچھے نے گو تمام جی صلی اللہ علیہ وسلم کا اچھا لیجہ نے تیم جا رہا رہے اچھا بنا چلے اچھا لیجہ نے تیم جا رہا رہے لیجہ دے تانا میں سے جنہوں میں آکھا میں اری اچھا لیجہ گو بیا منہ لیلہ جی میں سلوشی یعنی کھے یعنی کھانے الو امتا ماں کائی نہیں رہے دی اچھا لیجہ لو یعنی کھے نہ کائی نہیں رہا ہوتو یا رہے اور جنہوں ہے دی گھون دیں گا لے بالے یعنی جاں نے بانٹھاؤں لیا آئی ہیں سورے گھون دیں نے بیان لو نہیں رہا پھر دیٹو جاں چنہوں دی حدیث کو دی نیا ماں یولا بھی دو ماں چنہوں دینے کھے نہ نائشے منہ ماں چنہوں پہنوں کو تیم پیا دو ماں پھر بات لیجہ تانا میں سے جنہوں میں کھمیا دی حدیث ہاں مسند احمد جامع پاہ رہے دی حدیث کو امام احمد رحمت اللہ علیہ کا نیا نہ نیا ماں یولا رہے نیا نہ نیا ماں کا بروی روایت لے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سم جانے روایت کو یو بھی نمہ تین جا رہے ناو روایت دکھو ماں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سم جانا رہے روایت دکھو کو یولا رہے ایڈا میں دی حدیث کو ابن ماجہ جامع سوئی لے میں صاحب ابن ماجہ کا تین جا رہے چنو اگو پھالا رہے حدیث کا رو دا ابن ماجہ ہے سادہ پھر دے مسند احمد جامع رو دی حدیث ماں انہیں گے سلون لی رہے اکوئے لوئے شی رہے دو رو تو یہ مطلب علو دبوگا رو اتو دو بے پھر دے دا جا مو جنو انہیں نے دینیا ماں حدیث یہ علو دبوگو بے تخارے دامنو بیو رو ماں پھر دے لیزا آتا تانا میں سے نینا میں کھا میں تم رو مجی صلی اللہ علیہ وسلم گا دی حدیث ماں اچھا لیجا دیں بیا رہا رہے نمج دیکھا بالے سیعتی علی الناس سنوات قداعات میام جامی چھے مارے لورو یہ تھا باگو دلو نے دلو نے چھو یاو لالے میرے اری نے دیا لے بیامو رہی بے پھر نیم خداعات انصرہ والے خداعات انصرہ سلوانے اس میں مبالغ آنے نے لار خداعات اللہ لے بیارو نے گو بیارا اور اللہ لے بیارے نے دے میام جامی چھے مار لوداری یہ تھا باگو یاو لامے لیزا دے تانا میں چھے نیرہو میں کمیں یہ علور باگو حدیث بھی نیاشے نگا حدیث کو شلے نہ پوکو رہے گا نہیں بھی رو ماں علور باگو دوں گو بھی ہو بیان نمت دے علور باگا بالے سر اور تمہر مجی صلی اللہ علیہ وسلم دینیا ماں بیو نہیں رہے لے بیا میں کھٹے سر آگا باکھے دے ہو بیو رہا لے سر اور نمت دے اری کھے ماں مورے یہاں یو آن سلو رہا گا بالے موکاؤں میں موکاؤں نے اٹھا جاؤں اور دینہ نہیں اٹھوٹ میں یا دینہ نہیں اٹھوٹ دو میں تو انہوں لے رہے ماری بیولی میں ناروں رو دینے بابی بھی لے دینہ نہیں گا نہیں بھی رہا کہوں گا امیان سونے یاروں میں لو ترو ٹھے میں ترو میولی میں تو رو دکھر کے یہی دینے کھا جالو شیئے نے ٹھے نارو لوں ہاں یا ماں مہو گا نمت مطلب کا
Or dinner go general to set July. Yam other down will let Marie see the general let dinner, Mori a young gone, Dinani, and a tonga below Tangare. Me very side jar down wooden. A penny a young jama, jama, danswana. Dago Jimmy of Bad Don Daluyale, a dinner of Bayam and Lutangare. Daughter together, the get no de Kajalushi, Tenalum of you, a show never in Sayan. Unless he came out of the pit. Do the other Jago Gillet? The Chocho Ulamariga Babio Lezro. You don't let me out and need this Ragare. More name and need the Gubiora Bar. Bagubiora, more name and need it. These are the dynamics in Yamakam. In a Gileba, Leari, Uni Chamiri, Nitoni, E Anima, more name with my Babio Domle. Can't talk only made. These are the Dana machine in Macame. Are you joy? Are you Piamino General? Didn't he came a little like Nedica Babianile? Didn't the name of Mugone, Lamanitan Jalojiho, Mumogon of Yom? Didn't a Mum Yah, you are a Damele, shown Lamanija of Mumayalo shown, Dilomio Jodunia, and these are the Dana machine in Macame. That the Alud Boga Balesro. Now Pinashi Niga Bure, the Ashima Bure and Nachagur, or a General Diga Mataro, would it? Tamatia Chaga Balesro, Lebiamuri, Mabiamere. The Hadizia Alurbona Gany all of your lida, Lebiamuri, Mabiamere. Amandia, Ama Imana Kufur Jarema, Hagne Badil Jarema, Queja Bukala. Didn't Tonorum Mianiara, I dime. A young ass solo shilushi, Lele Lebiara Ozuza, Ozu Beside, Lezara de Gudrozu de Mabemiara. Tama Gugigar Alomo, Luran Ludama Mia, a Coloma Mia. Dinia Dawanima Mia, Liza the Dana Messi Nino Macamia. Imania Dawan, Muslimia Dawan, Lebia Ludigum Mia. A two to be Ulama Zurigum Mianiala. Sharia di Aroma, Machide Yarigo, Sharia di Aroma, Shire, Surapunda Muri, the Ulama Zurigani, Roma Lola. Sharia ma Machide Yarigo, Dudwela. Tania Piuama Zoe, Lebia Lara, Duruga. Diniya ma tamar majid sallallahu alaihi wasallam ka le biare khe sura ga adika ga khe ko byo jin na mo ba le ja da dana me si ni naw mya kha mya ai khe de ma shi de lu de ko byo jin ta de mo jona ro di hadith parama de cha ga ni ji me so lo shi yin sanawatun khadda'atun le biare nit de di ni phit paw la ra ko jona ro myin ya le me ai cha tong cha ga ni bi lo ma number 1 tamar majid sallallahu alaihi wasallam ga amay shi de yusaddaqu fiyal kadhibu وَيُكَذَّبُ فِي الصَّادِقُ لُولَيْنِ گو پھاؤں ماں مانگا نے لولو جنہوں رو ٹھین جا لی میرے پھاؤں ماں مانگا نے لولے گو جا رو جنہوں رو لولینے لو ٹھین جا لی میرے لیزا دتانا میں سے نینوں میں کمیں یہ حدیث یہ علور بھوگا لے اسونا بیوڑ لو بے اما نے اما گو خوے جا بو کھل آرے اٹو جاؤنا دلو چھنے میں پھیل آرے دنے دنیا لوگا جی گو جی لے با Mana Lugo General Dania Pianida. Teon de Mari Pianida. Dilu Mangane, Pyama Mangane Lu, General Mare Lutene. Temino Dugo Lamakau. Duga Lula Lu, General Dugus. Tenida, Susuere. E Amago Mahuejana and a Chenimu General Jima, people are at the door. They get Mani de Luri. Lule Negojara, General Junji Lare. Throw Lebiare Zagari. Throw Jonorogo. Pioni de Zagarigo, General Amantene. These are the Dana machine, you know, Mount Camera. Let's see Kikalama, Mount Mada, General Chodini, General Dine Engo to Engani, we don't have Tolai by Lama. A Jamu, General Jagalim. Adame, the cat draws in Drogoni, Mangana Ludi, Chama Mangana Ludi, Lule Nilo Ludi, Bioni Jalim. The cat Lena Ludiga Babil, Luji Lugoni, Pianidago, General Duyalim. These are the Dana machine, you know, Mount Camera. Away, Imagine Uma the Hula, General Bobiam. General. Memory, I say them about Babylon, Uma, sign the sign. Sign you design, General Twitter solution, General Bullet, how design my busy mamma. Busila mamma, Zela mamma, General Ten, Miado Abialu, busy way, sign you the Abbey way. Sign the net data, Jodamo Dali solution, General Moel, design up, and I lay it up here, General Dilutin. Tamad Helga Piangila, I didn't know Dinger signed Egan, Ibroma, to see among a yawn assigned Shide, Malay Menyamena, Imandarina, yawn assigned Shide, Arisanego, Bandabra, Arisanga, Bisigo, Dawajila,
Adi zaman na tahun solusi, adi biasa ber telefonnya, amiosa leh dure, zile dure, amiosa leh dure, biasa leh kau ne, sahaja mah belau tu yali me bano, tung tahun li tahun sebelum tu yali. Ada jenaruh ko dika ni sebelum tu ni raga balai tu, jenaruh sahaja ubeh jenaruh ka, ha damma melu deh ni lah, di sahaja ni tu kau leh ni lu deh na, dekat ke biasa leh, mana zeno ne, dana zeno mah bemabe yali, sahaja dilo sahaja deh mah yali, ajiri mah ka, miaro abe bahvi leh. Zego pobiro mati enara tu ya lim. Liza ada tanam mesin minum ya kami. Orang tamar majid sallallahu alaihi wasallam ga di hadis doma biogere. Nama deja, nama necha ku jono biobya biobya de. Nama doja ku, insyaallah asyik macam jono tembia me. Allah sih jono ruri. Alung, dilo teh out teh me apsih deh. Duri apsih gane biro ma. Allah teh ini sah sah do. Mubazi, umat taufiqi illa billah. Alaihi wa sallam.